Akello Daniella, alomutengo chalo abarwa o district of Bukedia. Olasanga study kinesi, epona lipoyoni o Teso, ikia ino akolo. Olasanga po kinesi, ekia edopet. Eka kia, olasanga toso akui lo vakedo. Akui no vakedo, imuke adekasine no ipo. Imuke adekanya kojo, amusugun, esikosel. Imata de kialo, eyasi awokot, akwan, imuke aberu ne potie, ayata awokot, akwan. Aberu na ne dauta idowu. Epedori ngesi aimate kialo, teri yas ngesi awokot. Narai, ngesi alemara awokot ne pu, akwan. Ekialo da, imuke adekasino na ngor. Adeka na ngor. Imata de kialo, oyasu ja awokot akwan. Terima mjiji eto dikinesi epona lipoyoni ekialo. Yon jovet aidenga kui okitoy. Iutaja aidenga kui. Idengjo nudidik. Nweja singare. Ida oja aidengu na kui. Olosi jai abikaino akim okiala. Jai dorover dakikani disi. Ida oja aidoroki. Obikainjo ojalanjo vero lilimod. Ogeunja dengu na kui okitoy. Konye utaja dengu na kui nudidik. Nene selomu ne kone kio joko chut. Kotoja lemu na kui kata ngon nudidik. Ekialo esiti kapiche kiai. Mereja rasain abuko ina kipinu ipu osopulia. Irai jai pimaun akipini los jabikain. Katengo los nga pimaun akupuniare. Ochaka injo akuino vakedo osopulia ojala injo okulata. Ojala kininjo akui okulato joko chut. Ida oja doro in akuilo vakedo, owoto rijo kwap. Ojululu ni jo, akone kia ngona utenga buko ino ikopo. Ida oja buko ino ikopo, jajala inver, olili mor, ekialo emasio elilim. Elili motor, doko nyete jo aimat. Eka kia ngoni katunga, eyasi awokota kuan, yalama.